Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab uas rov qab tau los ntsib nej nyob rau hauv Hmoob World Stories no. Hnub no kuv kuj yuav rov qab los muab zaj neej neeg muaj lub npe hais tias Vim haus ntshav tes koj thiaj li tsis tso kuv tseg coj los kheev tham kom tag rau peb mloog seb Maiv Zeb thiab Yias nkawd lub neej ho yuav mus zoo li cas. Yias pheej los nrhiav nrhiav kuv nyob rau tim kuv niam thiab kuv txiv lawv tsev ces kuv niam lawv tsis tau zoo nyob li. Kuv txiv thiaj li mus hu tau ib tug txiv neeb tuaj ib thaj neeb kho lawv lub tsev. Thaum nws nyuam qhuav tuaj txog ntua xwb ces nws twb hais rau kuv txiv hais tias, Ub, nej lub tsev no mas tsaus heev thiab. Thaj neeb no yog hais tias nej cia li lam ua xwb ces yeej pab tsis tau dab tsi. Yog yuav ua no ces yuav tau hlawv hmoov piam. Thaj neeb no mas yog ib thaj neeb hnyav na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj pom zoo ib yam li tus txiv neeb no hais thiab. Txij kiag li hnub Yias tuag tag lawm ces kuv niam lawv yeej tsis tau zoo nyob los txog ntua rau hnub no. Kuv niam lawv thiaj li hais tias yog yuav ua li ntawd los yeej pom zoo thiab. Seb tus txiv neeb txawj ua li cas los nws yeej meem ua kom tag nrho nws lub tswv yim. Lub sij hawm no kuv thiab kuv tus txiv wb kuj mus koom kuv niam lawv thiab. Thaum tus txiv neeb no ua ces nyuam qhuav ua kiag tib nyuag pliag xwb, twb hlawv hmoov pias lawm lauj. Hlawv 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 hmoov pias rau txhua lub kaum vaj kaum tsev. Ib me pliag nws txawm hais tias kom tag nrho kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov yau lawv los nyob rau pem es los hlawv hmoov pias tib si. Thaum hlawv hmoov pias ntawd ces yeej hnov tsw kub hnyiab ntxiag rau ub rau no. Thaum tus txiv neeb twb nqis los lawm nws thiaj li hais tias, Tus dab txeeg dab qus no mas ua heev kawg nkaus li. Tav tus txiv neeb ntawd kev mas tav heev tiag tiag li. Hais npaum li cas los yeej tsis kam, hais npaum li cas los yeej tsis yeem. Tab sis mas twb muab ua li no tag lawm ces kom kuv niam lawv caiv peb hnub nyob twj ywm hauv tsev tsis txhob tawm, thiab lawv kuj ua ib co riam ntaj pleev quav qaib dub coj los mus rhais kiag rau ntawm qhov rooj, muab ob peb rab coj los mus tso rau ntawm qhov rooj tag, ob peb rab tso rau ntawm qhov rooj txuas, thiab kuv niam lawv yuav tsum caiv rhais nplooj tib si rau ntawm qhov rooj, tsis yeem pub leej twg tuaj nkag rau hauv tsev ua ntej ntawm peb hnub ntawd. Ces kuv tus txiv wb kuj noj mov tsuag tsuag tag nrho, wb los mus tsev ces kuv niam kuj xa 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 wb. Wb los los txog ntua rau ntawm ib koog niag hav tauj. Cov niag tauj ib txhia kuj qhuav qhuav heev lawm thiab, kuj txhawv txhawv zom zaws. Kuv txawm hnov zoo li leej twg fawb tsuj tsuag cov niag hav tauj ntawd nrov xuav, ho tsuj cov niag tauj cov niag khaub qhuav qhuav ntawd mas dam nkij nkuag cuag li cas. Ua li cas txawm sim muaj ib qho dab tsi nrov paum rau ntawm kuv sab xub pwg, poob nthav nrov rhuav rau hauv av. Kuv tig los mus ntsia saib yog dab tsi, ua li cas ho yog ib tug niag khaub ntev li ib yag tes. Tab sis mas ib thaj tsam ntawd ces yeej tauj li tauj xwb tsis ntxim muaj khaub na. Kuv cia li nres ntsia niag khaub ntawd pheej tseem xav. Kuv tus txiv hais tias, Maiv Zeb, tsuag tsuag mas lig lawm os. Ua cas koj pheej sawv tib tug niag zoo li cas ntawm koj na? Ua li cas kuv txawm hnov kiag ib lub suab txiv neej luag kiag ib suab nrov him tom cov niag tauj tuaj. Kuv ib ce cia li xob vog sawv pob qam kaus zom zaws. Kuv hnov zoo li kuv lub zog poob nroos ib ce muag nthav, cia li tsis muaj zog txav li lawm lauj. Kuv tus txiv hais tias thaum no nws ntsia kuv ces zoo li kuv lub ntsej muag yeej puas tag li. Nws ncaj qha los rub kiag kuv txhais tes hais tias, Mus mas, ua cas koj cia li los sawv tib tug zoo cas koj na? Kuv ras dheev ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Ub yawg, cas zoo li kuv cia li tsis muaj ib lub zog li lawm. Kuv ib ce muag muag es pab tuav kuv, pab tuav kuv wb maj mam mus. Nws thiaj li los nrog hwj hwj fwj kuv wb maj mam taug kev mus. Tab sis kuv yeej hnov zoo li hais tias leej twg pheej lawv wb qab. Thaum wb mus txog rau tim tsev lawm, tus me nyuam kwv nug kuv hais tias, Niam tij, leej twg nrog neb los tsev thiab? Kuv thiaj li hais rau tus me nyuam kwv ntawd hais tias, Ab, yog koj tij laug wb xwb, tsis muaj leej twg. Niam tais lawv ntim tau ib qho no los rau peb noj es nqa coj mus tso rau pem txeeg. Nws hais tias, Es puas tas twb muaj ib tug lawv lawv tij laug neb qab ne, tsis yog lawv nrog neb los los? Ub, ua cas tus me nyuam kwv ntawd hais li ntawd? Twb tsis muaj leej twg, wb ob leeg nkaus nkaus xwb na. Kuv tias, Tsis muaj leej twg, wb xwb os. Ces nws txawm txais nkaus hnab niag zaub mov kuv niam ntim los rau wb ntawd coj mus tso kiag rau tim txeeg lawm. Ua li cas tus me kwv ntawd txawm hais li ntawd thiab ces haj yam ua rau kuv ntshai lawm thiab lauj. Kuv lam nyob xwb los ib ce ces yeej rhiab rhiab ho xob vog xob vog tas li. Wb los yeej lig lawm thiab ces kuv los xyuas tsis muaj mov lawm. Kuv thiaj li hais tias yog li ces npaj ua ib qho hmo noj kom ntxov es thiaj li tau so. Kuv ncaj qha mus rau tim txeeg mus muab ib lub lauj kaub yuav coj los ua ib qho mov rau hauv. Ua cas kuv mus txog tid, hnab zaub kuv niam ntim rau kuv tus txiv wb ces yeej nyob rau ntawd. Tab sis kiag ntawm ib sab hnab zaub txawm muaj kiag xya yim lub qhob noom ntswj nyob pawg lug rau ntawd. Twb ntev ntev lawm kuv tsis tau noj cov qhob noom ntswj ntawd, ua rau kuv qaub ncaug nrog zig nqhis nqhis ces kuv twb muab kiag ib lub coj los tev noj. Kuv mam li xav zoj tias, ab, tsam ib chim yawg cov muam los cov kwv yau li qhob noom es ua cas kuv cia li muab ib lub noj ne? Kav liam mas, nqhis dhau heev lawm ces kav liam ib me pliag mam li hais lawv. Kuv txawm muab yaim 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 yaim, twb yaim tag lawm. Tus muam txawm los hauv tsev los nrog kuv ua hmo. Kuv thiaj li mam nug tus muam hais tias, es maum, puas tas nej leej twg yuav qhob noom ntswj coj los tso saum txeeg saud? Kuv los kuv nqhis nqhis es kuv cia li muab ib lub noj lawm. Tus muam thiaj li hais tias, nyab, peb twb tsis tau yuav li es. Cov qhob noom ntswj ntawd nyob qhov twg no? Kuv thiaj li cab kiag nws tes mus qhia hais tias nyob rau qhov twg. Mus txog ua cas dub lug tsis muaj ib lub qhob noom nyob rau ntawd li. Ab, xyov a, zoo li puas tas twb nyob kiag rau ntawm hnab zaub no ib sab xwb na. Ua cas zoo nkaus twb tsis pom leej twg los muab thiab ua cas ho tsis pom li lawm? Tus muam thiaj li rov hais tias, peb twb tsis tau yuav li os nyab, tsis yog tij laug neb yuav tom taj laj los ces peb twb tsis nws muaj nyiaj mus yuav. Ab, ua cas, yog li cas tiag ne, ua cas tam sim no ho tsis pom ib lub qhob noom nyob rau qhov twg li lawm thiab? Kuj tsis tau pom tus kwv yau los muab li thiab na. Kuv cia li hais rau nws hais tias, ab, xyov a, ntshe me nyuam yaus los nqa mus los ua cas, puas tas twb nyob kiag ntawm no na. Yog nej tsis tau yuav no, ib me pliag mam li nug koj tij laug seb puas yog koj tij laug yuav. Ces wb cia li muab qhov ntawd tso tseg. Wb mus ua hmo noj tag, ib pliag thaum wb mus pw kuv thiaj li nug kuv tus txiv hais tias, koj txiv, puas yog puas tas wb los tim niam lawv los koj yuav ib co qhob noom ntswj na, ua cas kuv ho tsis paub hais tias koj yuav thaum twg? Ces koj tsis qhia kuv, kuv nqhis kuv twb cia li muab ib lub noj lawm. Nws teb kuv tias, ua yuv, hnub no twb ua hauj lwm ib hnub tim niam thiab txiv lawv, twb tsis khoom mus qhov twg cas yuav tau qhob noom na. Kuv rov nug nws ib lwm tias, es koj niam tsis tau yuav tiag tiag ntag? Ua cas puas tas ho muaj ib co qhob noom ntau ntau nyob rau saum txeeg na? Nws tias, xyov a, tej zaum ntshe me nyuam yaus yuav xwb os. Ua cas txawv luaj ne, kuv twb nug tus muam tag lawm, nws twb hais tias lawv tsis tau yuav li thiab. Ua cas kuv cia li lam muab ib lub noj lawm thiab? Ub, yog li cas tiag? Kuv twb xav xav ib me chim kuv mam li ras hais tias, ub, cov qhob noom ntswj no yias tib leeg thiaj paub hais tias kuv nyiam noj tshaj plaws xwb. Txhua txhua zaus nws tuaj saib kuv, nws yeej yuav tuaj rau kuv noj tas li. Ntshe tsis yog yias yuav rau kuv los cas na. Ub, zaum no ces kuv ntshai lawm lauj. Kuv xav zoj txog qhov niag puas tas leej twg cuam khaub rau kuv thiab nrov rhib rhuaj ntawm ob sab ces kuv cia li ntshai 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 tsis tau luag pw puab phab ntsa li lawm. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias, ub thauj, wb sib hloov chaw pw yom. Nws tias ua cas na, kuv tsis nyiam pw pob phab ntsa na. Yog kuv pw pob phab ntsa lawm koj tseem pw tom no thiab ces zoo li kuv hnov tib tib kuv na, kuv tsis nyiam pw tid, koj tsij pw koj. Kuv tias wb sib hloov mas yom, kuv tsis tshua xav pw pob phab ntsa hmo no na. Nws tias koj tsij pw twj ywm, pw twj ywm lig lig sab sab li mus phov phov ib hnub no tim niam lawv los tsaug tsaug zog lawm. Nws tsis kam hloov chaw nrog kuv li thiab lauj. Ces kuv rhiab rhiab lawm kuv cia li muab pam thaiv kiag kuv sab phab ntsa tid ua tiag pw. Kuv nyuam qhuav looj hlias tib nyuag pliag xwb, kuv lub caj pas cia li qhuav qhuav ho ua rau kuv cia li txham hnoos ob peb teg ntawd. Kuv sawv tsees los, kuv yuav mus muab ib qho dej haus tab sis ua cas tsaus tsaus ntuj kuv tsis tau luag li. Kuv thiaj li tsa tsa kuv tus txiv hais tias kom nws sawv ua kuv luag, wb mus haus ib qho dej tso, kuv nqhis dej dhau hwv lawm. Nws tias, koj mus haus koj los mas, dej nyob kiag ntawd xwb ne. Kuv tias mas kuv tsis tau luag ne, koj cia li sawv ua kuv luag wb mus haus dej tso koj mam rov qab los pw mas los. Koj nyuam qhuav looj hlias pw kiag no xwb nyaj tsis tau sab koj heev os. Nws tias ntho nkaus teeb ntawm koj, cia li sawv mus haus ntawd xwb los mas. Dej twb tsis yog nyob nraum zoov, twb nyob hauv tsev no thiab xwb. Kuv tsa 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 nws ces nws thiaj li sawv, tab sis mas nws twb tsis kam los rau tom qhov cub es tom qhov muaj dej no thiab. Nws hais tias, o yog sab sab kuv li lawm, kuv nyob ntawm qhov rooj txaj no taws teeb es koj cia li mus hliv dej haus ces haus tsuag tsuag tas los wb mus pw xwb los mas, kuv mam li sawv ntawm qhov rooj ua koj luag. Ab, ua cas es tseem tsis kam ua kuv luag kom mus txog rau tom lub niag thoob haus dej thiab. Kav liam, nws twb ho sawv ntawd ua yus luag lawm ces siab ho ib nyuag loj zog. Kuv thiaj li maj mam los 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 muab tau lub niag khob coj los mus ce ib qho dej haus tag. Kuv tso plhuav lub khob rau ntawm ib sab lub niag txee xwb, ua li cas cia li muaj ib lub niag qhov muag cib quv daj rhuv ntawm lub niag qhov tsev ntsia ntsia kuv, ua rau kuv ntshai ceev ceev ces kuv tso plhuav lub niag khob ntawd poob rov nkag rau hauv av. Kuv thiaj li khiav ceev ceev mus txog ntua rau pem kuv tus txiv. Kuv tias, tsis tau luag li koj txiv. Nws tias, ab, ua cas yuav mus dag luaj na, ua ntsuas ua me nyuam yaus heev mas. Ua tej khob poob tag li ko ces tsam ib chim tag kis lawv cov sawv los ces lawv tsis paub lawv cia li muab lub khob haus dej los av tag ne. Kuv tias, kav liam, koj twb tsis kam nrog kuv mus es kuv tsis tau luag, pais mus pw. Ces nws lam cem cem kuv xwb los nws kuj ho tsis muaj cuab kav los khawm lub niag khob thiab lauj. Nws cia li nrog kuv wb mus pw lawm. Nws tias, twb yog neeg laus lawm es tsis txhob ua li ko mas. Yuav dhia cuam caj cuam ces qw tsheej niag suab cuag li tus niag me nyuam yaus tsis paub tab li ko na, txaj muag rau tej laus me. Nws tseem cem cem kuv li no thiab, tab sis kuv tsis quav ntsej rau qhov kuv twb tsis tau luag li. Kuv los txog ntua saum txaj kuv muab daim niag pam rov ntsaws kiag thaiv kuv tag nrho. Pw ces pw cuag tuag tsis nti li lauj, tsis tau luag li. Kuv nyuam qhuav tsaug zog kiag xwb ua cas kuv twb npau suav hais tias kuv mus rau saum roob Kaum Npaj. Kuv nyuam qhuav nce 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 nto plaws rau puag saum lub niag roob Kaum Npaj saum tiaj xwb, ua li cas Yias txawm sim nyob rau saud ntsia ntsoov luag ntxhi rau kuv. Yias hais tias, Maiv Zeb, koj tuaj los? Kuv thiaj li teb nws hais tias, Ua cas koj ho nyob saum no thiab? Nws tias, Kuv twb nyob saum no tos koj ntev ntev lawm. Kuv zoo siab tshaj plaws hnub no kuv ntsib koj. Kuv rov qab nrhiav tau koj lawm ces hnub no kuv yuav coj koj mus yuav na. Wb yuav tau ua li wb cov lus cog tseg. Kuv thiaj li nug nws hais tias, Ab, lus cog tseg cog li cas no? Koj tseem siv tsis nco qab wb cov lus cog tseg lawm los Maiv Zeb? Wb twb tuaj cog lus rau saum lub roob Kaum Npaj no hais tias, txawm yuav ciaj yuav tuag los wb yuav nyob ua ke. Koj tuag ua ntej koj yuav tos kuv, kuv tuag ua ntej kuv yuav tos koj. Wb twb hau ntshav tes tag lawm ne. Txawm li cas los hnub no kuv rov qab nrhiav tau koj lawm, kuv yuav yuav kom tau koj xwb. Kuv thiaj ib nyuag thauj qab zog nram hav, kuv hais tias, Ub Yias, tsis tau os. No, kuv cia li tuaj saum no xwb es koj yuav yuav kuv. Tsam ib me pliag kuv niam paub ces ntshe kuv niam yuav chim heev rau kuv li. Yog hais tias wb yuav sib yuav los kuv yuav tsum rov qab mus txog tsev, es koj mam li tuaj coj kuv tom peb lub tsev mas thiaj li. Es txawm hais tias wb sib yuav lawm los kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li tseem xyuas wb yog nkawd me tub me nyuam. Yim hais tias, Tsis tau, yog kuv tseem tso koj mus zaum no thiab ces ntshe kuv yuav plam koj mus ib sim li. Kuv yeej tsis tso koj dim, kuv twb nrhiav koj los ntev ntev lawm. Kuv thiaj li hais rau Yim hais tias, Wb tsis txhob sib yuav ib tog kev li no. Yog hais tias wb ua li no, tsam lwm hnub kuv niam thiab kuv txiv lawv paub, ntshe kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav tsis hlub wb. Koj twb tsis muaj leej twg thiab, wb yeej yuav vam kuv niam thiab kuv txiv lawv xwb ces cia kuv mus txog tsev es koj mam li tuaj ua tib zoo coj kuv tom kuv niam thiab kuv txiv lawv tsev, nkawd thiaj li tsis chim rau wb. Thaum kuv hais li no tag ces zoo li Yim kuj lub siab muag zog. Nws thiaj li hais tias, Yog li ntawd ib ob hnub tom ntej no kuv yuav tuaj coj koj tom niam thiab txiv lawv tsev mus rau kuv yuav ua kuv poj niam na. Kuv hais tias, Ua li ntawd mas. Wb kuj mus nyob nyob saum roob kaum npaj twb txaus txaus lawm, wb mam li los tsev. Thaum kuv tsim los ces zoo li kuv hnov leej twg ntxhi ntxhi sab nraum zoov ze ze kiag ntawm qhov kuv pw. Zoo li leej twg yeej tshiab sab niag phab ntsa ntawm kuv pw ntawd kig kuag kig kuag li. Kuv ntshai ntshai, kuv mloog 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 ib me pliag, ua li cas rov ntxhi chiv ntawm phab ntsa tuaj. Ub, yog leej twg li lauj? Tsis tau luag li lawm. Kuv ib ce ces yeej xob vog xob vog. Kuv cia li muab pam kauv kiag taub hau tsis nti. Ab, ua cas kuv nyuam qhuav npau suav pom Yias tag, es txawm zoo li no ne? Puas yog nws tiag? Ua li cas ib lub niag suab txiv neej cia li luag nrov him sab nraud tuaj thiab? Ua yuav thaum no ces kuv haj yam ntshai heev lawm, tsis tau luag nti tsis tau luag ua pa li, maj mam rub daim pam npog zoo zoo tsis nti. Tag kis ntawd twb pom kev, kuv tus muam twb sawv los mus ua tshais twb ua mov tag lawm. Kuv niam pog los twb yeej sawv lawm thiab kuv thiaj li tau luag sawv. Tau ob peb hmo tom qab yeej yog kuv tus muam sawv los ua tshais nkaus nkaus xwb. Kuv yeej tsis tau luag li ces thaum twg nws sawv twb los ua mov cub mov rau hauv lawm kuv mam li sawv. Twb tau kiag li plaub tsib hnub tom qab ntxiv kuj nyob ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm, ces kuv thiaj li rov qab sawv ntxov los mus ua tshais. Muaj ib tag kis qaib nyuam qhuav qua kiag thawj tsig xwb, kuv txawm sawv tsees los mus ua tshais. Kuv sawv los ces zoo li kuv dim dim zis, kuv thiaj li tawm plaws mus tso zis. Kuv nqis plhuav qhov niag qab tsag ntawd mus rau qhov ib nyuag kom deb zog mam mus tso zis thiaj li tsis txaj muag. Thaum kuv nqis plhuav mus txog qhov niag fab tsawv tsawv, ua li cas muaj ib qho niag dab tsi dub nciab sawv tib tug zoo li cas nyob rau pem. Kuv txawm xav zoj tias, ab, tsis yog tus muam tus hluas nraug tuaj thaim nws tuaj nkaum tom no los yog ua cas ne? Ub, kuv txawm me ntsis txaj muag tsawv, tsam ib chim ces yus yog niag poj niam yus cia li mus nrhab ceg kuv tso zis li ntawd lawv pom. Ub, txaj muag. Kuv txawm ib nyuag lem mus rau tom ntej mus rau qhov ib nyuag fab zog kom yus tso zis los lawv tsis txhob pom no. Kuv nyuam qhuav lem loo no rau tod xwb, ua li cas leej twg tseem siv mus kev thib thuab ua kuv ntej plaub tsib dag deb ntawd pem thiab. Ab, tsov tom no, tsis yog muaj ob peb leeg tuaj los cas na? Ua li no kuv niam zoo tso zis os. Kav liam los mas, kuv dim zis tsawv lawm thiab ces kuv thiaj li nrhab hlo ceg tso kiag zis ntawd. Tso zis tsuag tsuag tag nrho, kuv lem loo yuav los xwb, txawm muaj leej twg los tuav nkaus kuv sab xub pwg. Kuv ceeb nkaus kuv qw kiag ib suab, ab, leej twg na? Tig loo mus ntsia, ua cas tsis muaj leej twg li. Kuv rov hu kiag, leej twg? Leej twg saib tsis taus kuv los? Kuv yeej neeg muaj txiv na. Tsis muaj leej twg teb kuv. Ub, kuv ib ce xob vog. Kuv khiav kiag ob peb sab nto plaws lub niag pov toj ntawd rau sab saum peb qab tsib taug. Kuv rov tig loo mus ntsia kuv txoj qub lw, yeej dub lug tsaus ntuj nti xwb. Kuv rov qab tig loo los yuav tib sab kom txog ntua rau tom qhov rooj no, zoo li cia li muaj leej twg tuav nkaus kuv txhais ko taw, kuv ntog nrov poog ntawd ces kuv cia li sawv tsis taus tsis taus li lawm lauj. Npaum nkaus li leej twg muab ib hnab txhuv hnyav hnyav nias kuv es kuv sib sib zog sawv los sawv tsis taus li. Kuv twb qw kuv tus txiv los ua cas zoo nkaus kuv sib sib zog qw, tsis muaj leej twg hnov kuv li thiab. Kuv cia li ua luam luam nti tsis taus nti tsis taus rau hauv av lawm xwb. Xyov nws twb ntev nws npaum li cas kuv tus muam sawv tuaj mus tso zis, nws mam li tuaj pom kuv pw ua luam luam da rau hauv av. Kuv tus muam hais tias thaum ntawd nws ntsia kuv ces zoo li kuv cia li tshee tshee tshee, hais lus rau kuv npaum li cas los kuv tsis paub li. Nws tseem xav hais tias ntshe tsam ib chim yog kuv qaug dab peg kuv tuaj vau rau ntawd, nws cav ntshai ntshai los txav ti kuv thiab. Nws thiaj qw qw tias, Ua nyab, yog li cas rau koj na? Ces thaum ntawd kuv cia li ntsia nws tib tug niag qhov muag dawb lias, hais tsis tau ib lo lus rau nws li. Hauv kuv lub siab mas kuv yeej hais rau nws hais tias, Pab kuv, xyov leej twg rub kuv txhais ko taw es kuv ntog kuv cia li sawv tsis taus li lawm. Tab sis xyov yog ua cas zoo nkaus li nws tsis to taub kuv kiag li. Nws ntsia ntsia kuv nws qw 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 ces thaum no kuv niam pog txiv yawg thiab kuv tus txiv lawv mam li tuaj zom zaws, tuaj muab kuv nqa coj mus tso rau hauv tsev. Ces lawv ntsia zoo nkaus kuv ntsej muag daj tag. Thaum ntej ces lawv sawv daws yeej xav hais tias tsam ib chim yog kuv qaug dab peg xwb es kuv thiaj li ua li ntawd. Tab sis mas nej yeej paub lawm cov neeg qaug dab peg mas npuas ncauj yeej tawm zom zaws dawb paug tuaj, ho kuv ces cia li tshee npaum nkaus li ua neeb los yog hais tias cov niag neeg ua npaws ntawd xwb, ntsej muag daj tag tsis muaj ib lub npuas ncauj li. Kuv txiv yawg thiaj li qw qw hais tias, Ub, zoo li no lawm tsis paub xyov yog qaug dab peg los xyov yog mus raug dab tsi lawm. Kav liam, kom kuv tus txiv khiav khiav mus raws peb tus yawg nyob ze ze ntawm peb ib sab ntawd tuaj mus daws dab thiab mus khi ib txoj hlua rau kuv seb kuv puas ib nyuag zoo me ntsis. Kuv tus txiv thiaj li tej lias mus hu tau yawg tuaj txog ntua ces yawg tuaj mus nthos nkaus peb ob rab riam Hmoob tuaj mus daws dab. Yawg tuaj muab nthe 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 ua kev rhij rhej thoob plaws kuv ib ce tag nrho. Yawg muab kiag tau ib txoj hlua liab coj los khi kiag kuv sab tes, ib txoj khi kiag kuv txhais ko taw. Ces zoo li kuv qhov tshee tshee es ua npaum nkaus li yog ua npaws los yog ua neeb ntawd tu nrho. Kuv thiaj li pw tau thiab thaum ntawd ces zoo li kuv ho ib nyuag meej pem zog. Kuv niam pog thiaj li nug nug kuv hais tias yog ua li cas rau kuv. Kuv thiaj li piav rau kuv niam pog hais tias yog kuv ntsib li ntawd, ces kuv cia li los ntog rau nraud kuv sawv tsis tau lawm xwb. Kuv piav piav tag ces zoo li kuv niam pog nkawd yeej ntshai thiab nkawd poob siab, nkawd thiaj li thov kiag peb tus yawg ntawd ua kiag ib thaj neeb kho kuv tam sim ntawd rau. Yawg hais rau kuv hais tias kuv yuav tsum caiv peb hnub tsis pub kuv tawm mus rau qhov twg, tso zis tso quav los yuav tsum tso rau hauv tsev no, kom ib tug mam li nqa coj mus faus pov tseg rau nraum zoov xwb, kom tsis txhob tawm li. Ces kuv yeej nyob tau peb hnub, tso zis tso quav yeej yog tso rau tog raj xyoob rau kuv tus txiv nqa coj mus pov tseg. Tom qab thaum ua neeb kho kuv tag ntawd ces kuv yeej tau tau zoo nyob los tau kiag ib nyuag ntu ntawd. Ua li cas muaj ib hnub kuv txoj hlua liab liab ntawm ko taw cia li tu lawm. Kuv thiaj hais rau niam pog hais tias kuv txoj hlua liab liab ntawd tu, yog yuav ua li cas rau. Kuv niam pog kuj hais tias yog txoj hlua tu lawm los tsis ua cas, twb ntev ntev lawm nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm, kom nqa coj los tso rau hauv kuv qab tog hauv ncoo xwb. Ces kuv kuj nqa coj los tso rau hauv qab tog hauv ncoo. Nyob nyob ces xyov txoj niag hlua khi ntawm kuv sab tes twb tu thaum twg nws twb pawv nws, kuv twb tsis nim nco qab. Tab sis mas zoo li kuv ho nyob ntsiag to tsis muaj dab tsi tsis hnov dab tsi lawm ces kuv kuj ho tsis nco qab ntshai thiab kuj ho tsis xav ntau dab tsi. Lub sij hawm no kuv tus txiv wb twb sib yuav los tau kiag ib xyoos ntau lawm, los wb yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Kuv niam pog lawv los kuj nrhiav nrhiav tshuaj rau kuv, kuv niam tais yawm txiv los yeej nrhiav nrhiav tshuaj rau kuv. Tab sis mas xyov ua cas pheej tsis muaj me nyuam li ces niam pog thiaj li coj kuv mus khwb dej. Coj mus khwb dej tau ob hlis tom qab xwb, kuv thiaj li mam li muaj kuv tus me ntxhais. Thaum kuv yug kiag tau kuv tus me ntxhais los puv hli xwb ces xyov yog ua li cas, nws ces yeej quaj txhua txhua hmo li lauj. Quaj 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 tej lub sij hawm ces sab dhau heev lawm nws cia li tsaug zog ib nyuag pliag. Yus nrog nws qhau kiag cev pw, nws hnov dheev ces rov qab los quaj. Npaum nkaus li leej twg mas muab nws de los los yog tias muab nws thab tas li nws tsis tau zoo nyob hlo. Kuv niam pog nkawd yeej nrog wb ncho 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 ncho. Peb cov niam txiv tub ces yeej sav tam tag. Lawv ib txhia kuj hais tias yog me nyuam mos no ces quaj quaj tej zaum tsam ib chim yog nws tshuav nyuj tshuav twm ntau ntau es nyuaj nyuaj nws siab, nws thiaj li tsis tsaug zog thiab nws thiaj li quaj quaj hmo ntuj li ntawd. Kom yuav tsaus ntuj ces mus cab nyuj cab twm lauj, mus hu hu nws tom tej tog kev los nws thiaj li tsis yuam kev, nws thiaj li tsis quaj quaj. Thaum peb mus nrog nws cab nyuj cab twm no ces yeej yog yus mus sau tej niag tog khaub tog tsuag tom tej nyuag ntug kev xwb, yeej tsis yog hais tias niam mus cab kiag ib co nyuj ib co twm qhov twg. Qhov no ces lam ua piv txwv. Thaum yus mus cab yus mus khaws ces yus yeej hais tias, o, peb tuaj cab tus no tus no li nyuj li twm na, es tsis txhob nyob ntawm tej no, peb cab mus khi rau hauv tsev os. Thaum cab los txog tom tsev lawm ces coj mus khi rau ntawm ko taw txaj. Yeej hais tib yam nkaus hais tias, cab tau koj cov nyuj cov twm los txog tsev los es peb coj los mus khi qhov no na, tsis txhob mus nrhiav tom tej, koj cov nyuj cov twm nyob tag rau ntawm no lawm os. Yus lam ua ua tej niag ntawd rau xwb los kuj zoo li kuj ho vawj thiab, me nyuam kuj ho tsis quaj lawm. Ho tej hmo yog hais tias koj ua li ntawd es nws pheej tseem txob txob tseem quaj quaj ces kuj hlawv faj tib si rau, kom tsw tsw es yog hais tias muaj tej niag tsog tsuag lauj los yog hais tias tej niag dab txeeg dab qus tom tej los thab me nyuam los lawv thiaj li los tsis ze yus tus me nyuam, yus tus me nyuam thiaj li tsis quaj quaj hmo ntuj. Kuv tus me ntxhais ces peb yeej mus ua li no txhua txhua hmo rau nws. Yog tias tej hmo es yus kub teg kub taw, yus tsis nco qab ua lawm ces nws yeej quaj li. Thaum nws quaj mas nws quaj npaum nkaus li leej twg nyob nraim ntawd cia li muab nws deb es quaj tsheej zag zoo li mob mob nws ntawd. Ces txawm hais tias ib tag hmo lawm los wb ob niam txiv yeej tau sawv los mus sau khaub sau tsuag, mus cab nws tej nyuj tej twm, mus muab faj hlawv tsw thoob tsev, nws thiaj li ntsiag, nws thiaj li mam tsaug zog. Wb yeej tsis kam coj nws mus kev deb, mus saib kiag kuv niam thiab kuv txiv lawv xwb los wb yeej tsis kam coj nws mus. Wb yeej niaj hmo ua li no rau kuv tus me ntxhais txog ntua rau thaum nws twb muaj 4 hlis ntau. Ces zoo li lub sij hawm no nws ib nyuag loj zog lawm, ces nws kuj ho tsis tshua quaj hmo ntuj heev npaum li cas. Twb ntev ntev lawm thiab nco nco kuv niam lawv ces wb thiaj li hais tias wb coj wb tus me ntxhais mus saib kuv niam lawv ib hmos tso wb mam li los tsev. Peb twb mus nyob nyob tim kuv niam lawv twb txog caij ua hmo lawm. Ua li cas kuv tus niam hluas cia li khiav khiav los ntawm kuv tuav rawv ib teg qhob noom, ces niag qhob noom ntswj ob tog. Kuv tus niam hluas hais tias, Mos Zeb, Mos Zeb, koj puas nrog kuv noj qhob noom os? Cov qhob noom no yog cov koj nyiam nyiam na. Ces kuv ntsia dheev, ub, yog cov qhob noom qab zib ntswj ob tog ntawd sav. Kuv tias, Ub, muaj ib lub kuv noj soj, cas koj tau qhob noom ntau luaj? Nws cev loo tau ib lub rau kuv, kuv muab tev tsuag tsuag ntsaws nkaus qhov ncauj. Nws rov muab loo ib lub los rau kuv, kuv twb noj tas lub hauv qhov ncauj, kuv twb rov qab noj kiag lub thib ob lawm. Ces ua li cas kuv cia li nco nco kuv tus qub hluas nraug. Kuv xav txog thaum es txhua txhua lub sij hawm nws tuaj saib kuv, nws yeej nco ntsoov hais tias kuv nyiam nyiam noj cov qhob noom no. Nws tsis yuav ntau los nws yeej yuav kiag ib npaj ib npaj qhob noom. Ib npaj ntawd ces twb tau yim lub lawm. Nws yuav tuaj txog wb yeej muab noj, yog hais tias tsis muaj me nyuam yaus ces wb ob leeg yeej noj tag. Ho yog muaj me nyuam yaus ces muab faib tsuag tsuag me nyuam yaus ib leeg ib lub, Seem pes tsawg lub ces nws yeej kom kuv noj kom tag xwb. Kuv txawm kho kho siab. Kuv lam los ua hmo noj lawm xwb los kuv lub siab ces yeej xav ntsoov txog Yias. Kuv lub hlwb yeej ras duj dheev txog nws, xav txog puag thaum wb tseem ua nkauj ua nraug nws hlub hlub kuv, thiab xav txog lub sij hawm wb mus haus ntshav tes puag saum roob Kaum Npaj, ces kuv yeej nco nco nws. Hmo ntawd wb tuaj mus pw tim kuv niam lawv lawm ces txawm xav hais tias tej zaum nyaj tsis mus cab taws rau kuv tus me ntxhais los nyaj yuav tsis ua li cas lawm. Ces peb txawm cia li noj hmo tsuag tsuag tag xwb, npaj zom zaws yuav mus nce chaw pw. Kuv tus me ntxhais cia li pib quaj lauj. Nws quaj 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 npaum nkaus li leej twg ib sij ib sij ntsiab nws los yog tias xyov yog nws mob nws qhov twg li. Peb txawm sib hloov nto zov thiab ntxias nws ntev loo twb yuav luag txog ib tag hmo lawm. Tsis ntsiag li ces kuv niam thiaj li hais tias kom kuv txiv thiab kuv tus txiv nkawd khiav khiav pais hu peb ib tug hlob tuaj khi ib txoj hlua rau kuv tus me ntxhais thiab tuaj ua khawv koob rau nws. Kuv tus txiv thiab kuv txiv nkawd thiaj li khiav pais hu peb hlob lawm. Kuv niam wb nyob tom tsev no ces wb yeej sib hloov ntho nchos kuv tus me ntxhais. Kuv tus txiv nkawd nyuam qhuav mus ib nyuag pliag zoj xwb kuv twb hnov kuv tus txiv hu hais tias, Mas Zeb, Mas Zeb. Kuv thiaj xav tias, Ab, ua cas zoo nkaus kuv tus txiv nkawd nyuam qhuav mus ploj ntais ntawd twb tsis tau ntev sam, tsam siv los lawm ne. Kuv txawm teb loo hais tias, Hab, dab tsi na, tsuag tsuag me nyuam quaj quaj li os, kav tsij nroos nroos txhob hu hu kuv os. Ub, kuv niam cia li ntsia kuv txawv txawv. Kuv niam tias, Koj teb leej twg na, cas koj hais li ko na? Kuv tias, Vauv hu kuv na. Twb tsis paub hais tias me nyuam quaj quaj luag tej twb tsis tau tes no los pheej yuav hu luag tej luj les li, tsis paub luag tej nyuaj siab li na. Kuv niam tias, Ab, es twb tsis hnov vauv hu koj sam, tos nco koj cia li teb koj li ko lawm xwb ne. Kuv tias, Hais tsis yog vauv kawg los mas, vauv twb hu kuv ne. Kuv niam tias, Ub, ntshe koj ncho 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 me nyuam tav no es koj xiam hlwb lawm xwb pob. Vauv niam hu, vauv nkawd nyuam qhuav mus kiag xwb es hlob lawv nyob ib qho nyuag ncua kev tod, vauv niam los saib npaum ntawd na. Kuv tias, Ub, xyov a, me nyuam quaj quaj ces ntshe kuv cia li lam hnov zoo no xwb yog li os. Kuv cia li rov qab mus nchos kuv tus me ab, kuv kuj tsis xav dab tsi. Kuv tus txiv thiab kuv txiv nkawd yeej mus ntev loo nkawd mam li rov qab los. Thaum no nkawd los ces nkawd kuj coj tau peb hlob tuaj. Tuaj txog hlob thiaj tuaj ua tag ib zaj khawv koob khi kiag ib txoj hlua rau kuv tus me ab. Ces zoo li nws thiaj li ntsiag kiag, nws thiaj li tsaug zog. Peb ncho ncho kuv tus me ntxhais ib hmos ces sab sab thaum nws tsaug zog lawm ces peb sawv daws thiaj li mus qhau cev pw tag nrho. Kuv pw nthi xwb ces kuv txawm cia li tsaug tsaug zog li los. Kuv txawm ua npau suav mus pom Yias. Yias hais lus luag ntxhi rau kuv. Yias hais tias, Maiv Zeb, ua cas koj rau twg tau ib ntus no lawm kuv cia li nrhiav tsis tau koj li. Thaum kuv nrhiav pom koj los kuv nkag tsis tau los rau hauv nej tsev. Nej muaj ib niag dev nyob rau ntawm qhov rooj mas kuv ib nyuag los ze xwb, tos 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 kuv twb yuav muab kuv dhuas. Kuv ntshai ntshai, kuv nyob deb deb xwb. Thaum kuv los ze koj los ua cas koj ces yeej muaj ib qho niag dab tsi thaiv rawv koj, los tsis ti koj. Kuv zoo siab tshaj plaws uas hnub no kuv rov qab nrhiav tau koj lawm. Li cas los kuv yeej yuav tsis tso koj dim zaum no. Tam sim no kuv rov qab nrhiav tau koj lawm ces txawm li cas los koj cia li nrog kuv mus, wb yuav mus sib yuav. Kuv thiaj li hais rau Yias hais tias, Ob Yias, kuv nrog koj mus tsis tau, kuv twb yuav txiv lawm. Yog kuv cia li nrog koj mus li no xwb, kuv tus txiv ntes tau wb ntshe kuv tus txiv yuav muab wb ntaus. Kuv twb yuav txiv, kuv twb muaj txiv lawm ces koj kav tsij mus nrhiav dua ib tug tshiab. Yias ua ntsej muag dub nciab. Yias hais tias, Tsis tau, koj thiab kuv wb twb cog lus tag zoo zoo lawm, wb twb yeej haus ntshav tes tag lawm. Kuv yuav tsum coj kom tau koj mus xwb. Txawm hais tias koj yuav mus nkaum rau qhov twg los kuv yeej yuav tsum nrhiav kom tau koj. Nws ntho nkaus kuv sab tes, muab kuv cab lwj cab liam mus. Kuv tib chua kuv sab tes plam plaws, ua rau kuv tsim dheev los. Ub, kuv hnov kuv sab tes xis ces cia li mob kub lug. Kuv muab nias nias muab zaws zaws rau, kov yeej tsis tau li. Npaum nkaus li kuv nqa dab tsi los yog tias ua dab tsi rau es cia li qis lawm, kov tsis tau li. Ces hnub ntawd pom kev los yeej mob mob kuv sab caj dab teg ntawd. Kuv yeej kov tsis tau kuv tus me nyuam, yeej yog kuv tus txiv thiab kuv niam lawv ntxias kuv tus me nyuam xwb. Kuv niam mus de tau ib pob tshuaj coj los tsoo qhwv tag, kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias mob mob kuv sab tes lawm ces tej zaum ntshe wb yuav mus tsev, kom kuv niam de ib qho tshuaj ntxiv kuv nqa coj los mus qhwv rau tim tsev seb puas zoo. Kuv niam thiaj li mus de tau ib qho tshuaj ces kuv tus txiv wb thiaj li los tsev. Thaum wb taug kev los tsev los ua cas kuv mloog mas yeej muaj neeg lawv rawv wb qab, lawv lawv qab ib me pliag, hnov nrov thij rhuaj kiag ntawm kuv ib sab. Ntsia npaum li cas los yeej tsis pom leej twg li. Kuv tsis tau luag kiag li ces wb los ces kuv mas yeej khiav tsheej sa tsheej sa los xwb. Kuv twb los ntoog ntoog kuv sab tes tau kiag ib vas thiv mam li zoo. Tom qab ntawd zoo kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv hais tias kom nws ho mus hu ib thaj neeb tuaj kho peb cov niam txiv tub. Xyov ua cas zoo nkaus ib qho tag nrho los pib kiag ib qho tuaj xwb, tsis tau zoo nyob li. Nws kuj teb teb kuv hais tias nws mam li mus hu no los nws yeej tsis quav ntsej mus hu ib thaj neeb tuaj kho peb li. Kuv tus me ntxhais los yeej ib sij mob zoj qhov tas mob zoj qhov tuaj. Wb ob niam tub yeej mus ci fij ci tom rau nram hoo maum. Ua ua kuv cia li rov tsis muaj me nyuam li lawm thiab lauj. Kuv tus ntxhais twb muaj kiag 3 xyoos lawm. Kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias kuv niag tsis zoo me nyuam ces tej zaum nws yuav mus yuav dua ib tug coj los yug me nyuam rau nws. Nws qhuav muaj ib tug ntxhais xwb nws ntshaw tub dhau heev lawm. Nws yuav mus yuav ib tug niam yau mus yug kom tau ib tug tub rau nws, tsam ib chim ces lwm hnub nws poob noob. Nws yeej tham tham hluas nkauj, kuv txawm txwv nws npaum li cas los nws yeej tsis quav ntsej li. Wb ob niam tub mus nyob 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 nram hoo maum zoo rov qab los txog los nws yeej tsis nyob hauv tsev, nws yeej mus tham nws hluas nkauj li lawm. Kuv thov thov niam pog thiab txiv yawg nkawd ces nkawd thiaj li mus hu tau ib thaj neeb tuaj kho peb cov niam txiv tub. Thaum niam pog thiab txiv yawg lawv ua thaj neeb ntawd kho peb cov niam txiv tub tag ces zoo li kuv yeej tsis ua npau suav mus pom kuv tus qub hluas nraug los yog hais tias kuv yeej tsis hnov tej nyuag pheej los hu hu kuv ntawm qhov tsev los pom tej yam niag txawv txawv ntawd li lawm, thiab kom lawv rov qab tuaj khwb dej rau kuv. Ces tom qab lawv khwb dej tag rau kuv tsis ntev xwb kuv kuj rov qab muaj dua me nyuam. Txawm li ntawd los kuv tus txiv ces nws yeej niaj hnub mus tham hluas nkauj li. Thaum kuv twb txog txog caij yuav los mus so, ces nws cia li los hais rau kuv thiab niam pog txiv yawg lawv hais tias nws tus hluas nkauj muaj me nyuam lawm. Txawm kuv yuav pub thiab tsis pub los tej zaum nws yuav yuav niam yau. Kuv quaj quaj thov nws hais tias kom nws tsis txhob yuav niam yau, txawm muaj me nyuam lawm los cia kuv mam li mus txais nyiaj coj los mus rau nws xa tus ntawd mus, es kom nws kav tsij los hlub peb cov niam tub xwb, tam sim no los kuv twb yuav los so thiab. Hais npaum li cas los nws yeej tsis kam. Nws hais tias tus tod los yeej yog hluas nkauj xwb xwb thiab, nws yog tus mus muab tus poj niam ntawd ua cev puas tag, tam sim no ib plab me nyuam ces nws yeej yuav tsis kam xa. Yog hais tias kuv nyob tau los kuv nyob, ho yog tias kuv nyob tsis tau nws yuav niam yau los, es kuv ho yuav mus los kuv mus kuv li thiab. Hais nws npaum li cas los hais tsis tau lawm ces kuv cia li kav liam. Kuv nyuam qhuav los so kiag tau peb tag kis xwb nws twb mus yuav kiag tau nws tus niam yau los. Nws tus niam yau nyuam qhuav los kiag tau plaub hlis xwb twb los yug kiag tau ib tug tub lawm. Nws hlub hlub nws tus tub ntawd. Kuv tus me nyuam kuv yug tom qab no los yeej yog ib tug tub thiab. Tab sis kuv muab ntsia los ces nws yeej tsis hlub kuv tus me tub npaum li nws hlub niam yau tus. Kuv tu tu siab. Kuv yeej hais tias yog kuv tus txiv tsis kam tuaj teb chaws Amelikas no los, yog kuv niam lawv tuaj lawm ces kuv yuav tuaj teb chaws Amelikas no. Kuv niam lawv twb ua npe tag, lawv tos npe tawm xwb ces lawv twb yuav tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Kuv saib npaum li cas los zoo nkaus kuv tus txiv yeej tsis tshua hlub peb cov niam tub lawm ces kuv thiaj li mus hais rau nws hais tias kom nws muab peb cov niam tub nyiaj npe, es ntshe li cas los kuv yuav nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj teb chaws Amelikas no xwb. Nws kuj zoo siab hlo mus muab peb cov niam tub nyiaj npe, peb ua cov niag poj ntsuam, ces nws yeej mus ua kiag npe lo kiag rau nws tus poj niam. Kuv niam lawv twb tuaj rau teb chaws Amelikas no tau kiag ib xyoos ntau, kuv mam li tawm npe. Thaum no kuv tus txiv saib zoo nkaus peb yuav tuaj tiag tiag ces nws nrog rau nws tus niam yau thiab kuv niam pog txiv yawg lawv mam li ua npe. Peb peb niam tub twb tuaj rau teb chaws Amelikas no lawm, ces lawv mam li ua npe, lawv mam li tuaj tom qab. Thaum kuv tus txiv thiab niam pog txiv yawg lawv tuaj txog, kuv tus txiv kuj nyob nyob tuaj saib peb ib zaug thiab. Tab sis ntev tom qab no ces kuv tus txiv yeej tsis quav ntsej txog peb peb niam tub. Ces peb ib txwm nyob peb li no, nws tsis tuaj los zoo nkaus li yus yeej tsis nco qab tos nws lawm. Ua ua tom qab no, kuv ob tug me nyuam loj tag, kuv tus tub los mus yuav poj niam, kuv tus me ntxhais los mus yuav txiv. Kuv ob tug me nyuam ces yeej nyob hauv zej hauv zos xwb. Kuv yeej tsis nco qab ntshaw kuv tus txiv, kuv yeej tso plhuav kuv txoj sia rau kuv ob tug me nyuam. Kuv tus txiv ces twb xiam tau tsib xyoos dhau los lawm, tab sis thaum nws xiam los zoo nkaus li nws ib txwm cais yus ntev ntev los lawm ces yus yeej tsis muaj qhov hlub hlub nco nco nws. Los kiag rau xyoo tas los no rau xyoo no, kuv cia li muaj muaj mob thiab. Kuv cia li rov qab ua ua npau suav mus pom Yias, mus pom qub vaj qub tsev, wb tej qub chaw wb ib txwm ua nkauj ua nraug, wb ib txwm nyob. Xyoo tas los no kiag xwb kuv txawm mob ib zaug heev heev, twb tsis nco qab kiag tom tsev. Kuv tus me tub thiab me nyab nkawd mam li thauj kuv mus rau tim hoo maum. Thaum kuv nyob tim hoo maum ua cas txawm muaj ib hnub yeej lig tsawv lawm, kuv cia li ua yog toog pom zoo li ib tug tub hluas, yeej tseem hluas hluas heev, cia li nkag kiag los rau hauv kuv hoob, hais rau kuv hais tias nws yog Yias. Ces thaum no kuv ntsia ces ua cas yeej yog kuv tus Yias tiag tiag, yog kuv tus me qub hluas nraug. Kuv hais rau nws hais tias ua li cas nws ho paub hais tias kuv tuaj pw rau lub hoo maum no. Nws hais tias nws yeej nrog nraim kuv, nws yeej pom kuv ua txhua txhua yam. Wb cov lus cog tseg kuv twb yog tus muab ncua tau ntev ntev no lawm. Zaum no txawm zoo li cas los nws yuav yuav kom tau kuv li xwb. Kuv thiaj li hais rau Yias hais tias yog nws yuav yuav kuv los cia kuv mus qhia rau kuv tus tub thiab tus nyab tso. Tsam ib me pliag kuv cia li yuav nws lawm ces kuv tus tub tus nyab nkawd tu tu siab rau kuv. Cia kuv mus txog tsev tso es kuv mus ua tib zoo hais kuv ob tug me nyuam, es nkawd thiaj li tsis tu siab rau kuv. Nkawd los yeej hlub hlub kuv thiab kuv tsis xav kom hais tias kuv mus ua neej rau tom ntej lawm los kuv ob tug me nyuam tu siab rau kuv. Ces Yias yeej nrog kuv nyob, wb twb tham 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 tham. Ua li cas tus niag pog nurse cia li los khob khob kuv lub qhov rooj, nws nkag plho los. Kuv rua hlo qhov muag mus ntsia nws. Nws tias, Haib, kuv tsuas los xyuas seb koj zoo li cas lawm xwb. Koj puas ok, koj puas nig dab tsi? Kuv ntsia ntsia nws, kuv ntshia tag nrho rau kuv hoob. Kuv tias, Es koj los no, kuv tus friend, kuv tus phooj ywg nyob hauv no dua twg lawm? Nws mus qhov twg lawm? Koj puas pom? Tus pog nurse thiaj hais rau kuv hais tias, O, tsis pom a, kuv tsuas pom koj ib leeg pw hauv no xwb. Kuv tsis pom koj tus friend lauj. Kuv hais rau tus pog nurse hais tias, O, kuv tus friend nyuam qhuav nrog nrog kuv tham no na, es koj los es ua cas cia li tsis pom nws lawm na? Tus pog nurse ntsia ntsia qhov txhia chaw, xauj xauj mus rau tom hoob nab, lawv hoob nab to teeb tsaus ntuj nti. Pog nurse hais tias, Kuv kuj tsis paub thiab, tab sis mas pas tas kuv nkag los ces yeej muaj koj ib leeg pw rau saum txaj no xwb a. Tus niag pog nurse ntawd thiaj los tshem tshem kuv tag, nws hais tias, Yog koj tsis nig dab tsi ces kuv rov qab mus lawm na, es ib me chim npaum li no moo kuv mam li rov qab los tshem koj dua. Ces tus niag pog nurse ntawd cia li mus lawm. Ua li cas tus niag pog nurse ntawd nyuam qhuav mus kiag ib nyuag pliag xwb, Yias twb rov qab nkag kiag los nrog kuv tham lawm. Kuv thiaj li nug Yias hais tias puas tas Yias dua twg lawm, ua cas tus pog nurse los es kuv nrhiav tsis pom Yias li. Yias thiaj hais tias nws tawm rau sab nraud lawm xwb. Ces Yias rov qab los nrog kuv nyob nyob twb kaj ntug Yias mam li mus tsev. Hnub tom qab kiag xwb lawv kuj cia kuv mus tsev. Thaum kuv mus txog tsev lawm, Yias kuj tuaj ntsib kuv thiab tab sis mas Yias yeej tsis kam los rau hauv tsev. Yias hais tias peb muaj ib tug niag aub heev heev tom tom li, Yias los tsis tau ntawm qhov rooj los, ces Yias pheej tuaj nyob nrog kuv sib tham rau ntawm qhov rai. Kuv yeej qhib lub qhov rai ib nyuag qhov kom kuv thiaj li hnov Yias tham lus. Muaj ib hnub Yias tuaj nrog kuv nyob nyob wb txawm pheej tham tham, ua cas kuv tus me tub cia li qhib plho qhov rooj los. Yias txaj txaj muag ces Yias cia li nqis kiag tawm plaws mus lawm. Kuv thiaj li hais rau kuv tus me tub hais tias, Ub, me tub, ua li cas koj yuav los hauv no koj tsis khob qhov rooj tso? Ua li ko ces kuv tus phooj ywg nws txaj txaj muag nws cia li khiav tawm twj ywm mus lawm ne. Kuv tus tub thiaj li hais rau kuv hais tias, Niam, koj nyob hauv no es koj pheej nrog leej twg tham na? Koj twb tsis muaj foos thiab koj pheej hais lus li loo li loo ib hmos ib hmos li. Kuv tias, Ab, kuv nrog kuv tus phooj ywg tham xwb los mas. Koj ua li ko koj cia li tawm plaws los li ko ces kuv tus phooj ywg txaj txaj muag, nws cia li khiav kuv mus ne. Kuv tus tub tseem cem cem kuv hais tias kom kuv tsis txhob hais hais lus li ntawd, ua li ntawd lawv tsis tau luag li. Twb tsis muaj leej twg tuaj, qhov rooj qhov rai kaw khov kho, kom kuv tsis txhob hais hais lus dab plos li ntawd. Kuv tias, Ab, kuv niam tau hais lus dab plos na me tub, kuv yeej nrog kuv tus me phooj ywg tham tiag tiag hos. Tab sis koj los koj tsis ua suab sab li, koj cia li tshwm plaws xwb. Nws txaj txaj muag es nws thiaj li mus lawm xwb mas. Lwm zaus yog hais tias koj yuav los hauv kuv hoob no mas nco ntsoov khob na. Kuv tus tub thiab tus nyab nkawd niam txhawj txhawj kuv. Nkawd yeej ua ua neeb ntxiv ntaub ntxiv ntawv kho vaj kho tsev tib si, tab sis kuv yeej hais rau kuv tus me tub hais tias, tam sim no kuv los laus lawm kom tsis txhob xiam xiam nyiaj mus ua tej niag ntawd. Kuv nyob nyob txog kuv lub caij ces kuv yeej yuav mus. Txawm hais tias nkawd yuav ua thiab tsis ua los nws yeej tsis muaj teeb meem dab tsi. Kuv yeej tsis tu siab, txog kuv lub caij ces kuv yuav mus. Tam sim no yog hais tias tsis tau txog kuv lub caij ces kuv xav mus npaum li cas los kuv yeej tsis mus. Kom nkawd ua tub ua nyab los nkawd kav tsij yeej meem khaws nkawd cov nyiaj cia xwb. Tsis txhob txhawj txog kuv, kuv li ces es las los kuv yeej muaj lawm, kuv yeej rub tau pam vov kuv ko taw, kom nkawd tsis txhob nyuaj nyuaj siab. Kuv ces tam sim no nyob nyob Yias yeej los saib kuv ib zaug. Tej lub sij hawm nws yeej los nrog kuv nyob tsheej hmo li. Kuv kuj lam muab kuv lub neej coj los piav ua dog dig tso rau hauv no. Vam hais tias nej cov ua me tub me nyuam los yog hais tias nej cov mloog nyob sab nraud, nej yuav tsis xav li cas rau kuv tus pog laus no thiab. Tus niam tais no zaj neej neeg kuj los xaus li no lawm thiab xwb. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem nrog kuv mloog mloog phaj ib txog ntua rau phaj ob thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj.